Genda osweke ekisura. Egi ni Eklezia yaitu ya Rwenjubu, kiyaga kya Gitwara. Kiyaga kya Gitwara nitusaba obuyambi omu muntu weena, abakristo, abakristayo, abasiramu, nitusaba obuyambi okugaraho orusi rwa Eklezia egi. Eklezia egi yoona egenzere. Eklezia yaitu yoona yagenda etaaga obuyambi, bw'amaani muno. Eklezia ngijo yoona yagenda. Bantu ba Mukama, tekeho nk'oku turayamba Eklezia yaitu kurora ngu yagarukaho. Mukama abalinde kandi abahe omugisa.